Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão anima komunidade afetadu sira iha Lagoa Dois, Tasi Tolu. Iha fatin ne'e komunidade sira entuziazmu tebes simu líder karizmátiku ne'e ho kontente. Iha biban ne'e Xanana haruka labarik sira forma hodi fahe dosi, Xanana mós fahe sabraka ba ferik no katuas sira. Juventude sira iha fatin ne'e mós aproveita hodi hasai foto hamutuk ho líder karizmátiku ne'e. Hafoin ne'e Xanana bolu labarik sira kanta ida por ida ne'ebé halo komunidade sira hamnasa. Iha susar uitoan nia laran, ita ksolok malu. Ita haluha di'ak. Ne'ebé, maibé, ohin ha'u dehan tiha ona. Covid-19 mak imi la bá eskola. Avó Nana lori imi bá fó han avó la pai. Lakohi lakon Xanana mós aprezenta múzika ne'ebé anima tebes komunidade iha fatin ne'e atu labele hanoin kona-ba dezastre naturais ne'ebé akontese foin lalais ne'e hodi rezulta uma barak hetan estragus. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.